Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kepaîkeu zie 4 kum 2022 ba mai hechu gu Zeme News ma nsa, Zeme kune i ne haimena hangge pawai de ra de lei. Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Tamil Nadu gu Chief Minister M.K. Stalin kacheubepeu ze Tamil Nadu ge Nagalandme gu guest house hesang reu gai rabe ki ze teleu ra hangge lun gai zai peipat kai beibe ziegene M.K. Stalin kacheubepeu ze besuiyibe sam pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland gu Chief Minister zai Nagalandme ne Tamil Nadu ge Nagalandme gu guest house hesang reu gai rabe ki hangge teleu ra hangge neube rimba zai neube ze â Tamil Nadu ge Nagalandme kanrame ramme wang dezaine South India Tamil Nadu ge Christian Medical College campus bambe ze chige kanrame je teleu le ra zai airunne mak ze Vellore benai Ranipet kacheube district ge kanrame ramme je teleu ra wang dezaine sau gai ra zai reu gai ra hangge guest house ze teleu ra hangge kie kau lei ze kacheu lei. Zai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Nagalandme gu guest house hesang reu gai rabe ki hangge Tamil Nadu ge teleu ra hangge kie gaibe ze Tamil Nadu gu Chief Minister M.K. Stalin kacheubepeu ne peu gai zai teleu ra hangge lun gai beibe luigum ze chuna Nagalandme gu guest house ze Rabakam kelo, Walaja Taluk, Ranipet District, Tamil Nadu ge teleu chu gu de lei ze kacheu lei. Zai kena keu zie 14 kum 2022 mai ge Nagalandme gu Tamil Nadu ge guest house teleu ra hangge ministerme kakge ngau kahedaube mai ge Minister Tongpang Azukum zai Tamil Nadu gu Chief Minister Stalin zai Secretary PWD Housing Tamil Nadu, Member Secretary of Chennai Municipal Development Authority CMDA zai Official of the Tamil Nadu Housing Board TNHB aime bau ne du wang ze ntau hero gai de lei ze kacheu lei. Zai chi ntau hero gaibe ge Nagalandme ne Tamil Nadu ge Nagalandme gu guest house teleu ra hangge Rabakam kelo Walaja Taluk Ranipet District Tamil Nadu ge 10,000 square feet ze kie de lei ze kacheu lei. Zai penui ne square feet 10,000 kiebe luigum ze Tamil Nadume ne peu gai beibe ziegene Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Tamil Nadu gu Chief Minister M.K. Stalin ze besuiyibe sam getabe sam pei gai de lei ze kacheu lei. Zai US White House gu Speaker Nancy Pelosi kacheube pui ze Taiwan kedei ngkia wang mak sing ra hangge Chiname ne warning pei gai lube changge du US gu White House Speaker Nancy Pelosi ne mâ du hing mâ lui sui ze Taiwan kedei ge ndanai ge wangchang gai de lei ze kacheu lei. Zai Taiwan kedei ge wangchang gai lu ze Taiwan kedei ge kedi-kedime ramme zai Taiwan kedei gu President je hedau gai lu ze nzenai hegi ge South Korea benai Japan ge wang dai ra hangge Taipei gene tatchu dai de lei ze kacheu lei. Zai Chiname ne sa ze Nancy Pelosi kacheube pui ne Taiwan kedei ngkia wang ra hangge pe gu neilimbe tei lu wang dezaine du Chiname ne pe gu neilimbe je kamsia nu lei ze kacheu lei. Kagene USme ne Chiname ne penui je kakedungbe mâ hangge du chak kai mak ze mission penui ta rabe leine ze tewkam lu de lei ze kacheu lei. Zai chuna Chiname ne US gu House Speaker Nancy Pelosi Taiwan kedei ngkia gu lube changge Chiname zai kedeireime ne ngkau tew lei zai ngkau tew gai gu mei kacheube ze chi zai pie bam ra hangge haimena ze Zeme News ma nsa ze pie gai ze bam ra hangge kiam gai de lei. Zai chuna ting ge kedeirei keleu bibi ze bambe ting ge, tinggîm gene kedeirei ge tingruikeube hedui gu chemical study tewmi lume ne sa ze, tinggîm gene kedeirei ge tingruikeube hedui ze chuna ting anui sak lei dizai name dage cancer kesiabe, herarit kesiabe ze nde ze, beting beta bam bam rabe ze pedau dui de lei ze kacheu lei. Zai chuna ting tingruibe ting ge anui hedui tew ra hangge nggeuki dui kahebabe ziegene, mi kelung mi kelung ge tingruikeube hedui ze haimena ndua ze bam de lei. Lang lube sakbe na anui dage kahereube zai mâ du cancer effect pe rabe du, pe ra hangge du nnum gai ma lei. Acheu lei du chuna ting henapoint ramme, mi kilung ge hedui tingruikeube hedui ze ndua gai beibe gene, henapoint ramme gekie ze sakme du misongga ze lamui, zai kechîngme ramme du sak kai nime du misongga ze lamui de lei. Chuna ting kedeirei kakeleube ziegene anui haimena nting ra hangge tingruikeube hedui ramme ze ndua lu zai ndu anui haimena minam ramme zai, mikinam ramme zai, misi mikinam ramme ze du kedadau ze langmak na sakme ra hangge, anui haimena mâ nting ra hangge keke ze rang gai ra hangge nangnui haimena suage chitau gai de lei. Zai miduanggabe sam UP Uttar Pradesh ge mpuinung petingkum 27 kau ze pe napeu ne hezau sak ze meneu lu wang ze mpuinung zei ze bam luagene mpuinung je tewkeleu ze kepeibeibe ziegene mpuinung petingkum 27 kau ne pe napeu peireige perata di ze pe napeu peireige rachi moine herachi moine benai acid mix tew lu ze zua gai bei de lei ze kacheu lei. Zai chi mpuinung petingkum 27 kau ne herachi moine benai acid mix tew lu ze pe napeu dage zua gai beibe gene pe napeu pum ge 40% pampi riâ ze zua nsia ni ze chuna reheuki ge pechu treatment pei ze lamui de lei ze sa lei. Zai anui Indiaram ge lungme Taj Mahal kacheube Indiaram ge bezi tat ze bambe heki ngau gai makme leine hangge good news lamui de lei. Kepaîkeu hezie 5 gene kepaîkeu hezie 15 riâ changbe Indiaram ge 76 Independence kangibe ziegene fees pei mak ze, entry fees pei mak ze, free gene haimena hangge pie ra hangge ngau gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Honourable Narendra Modi ne sa ze kepaîkeu hezie 1 gene kepaîkeu hezie 15 riâ changbe Indiaram Bharat ge lungme leine kepaîkeu hezie 1 gene kepaîkeu hezie 15 riâ changbe Indiaram gu 76 Independence Day kedei ngau lube gu kahengibe ge haimename gu me gu WhatsApp DP zai Facebook DP zai Twitter gu DP zai kecham chambe social media gu DP ramme zai profile picture ramme ge haimena Indiame gu flag ne kaikam ra lei ze kiam gai de lei. Zai Indiaramme mpuimi chuna Commonwealth Game kum 2022 hockey kantabe ge Canadame je dui lu ze chuna semi final hangchang de lei ze kacheu lei. Zai Indiame nai Canadame kantabe ge hockey ge Indiame ne goal 3 kai zai Canadame ne goal 2 kai ze Indiame ne Canadame je dui lu ze chuna Indiame ze semi final hangchang de lei ze sa lei. Zai Indiaram Haryana Bahadurgarh Industrial Area factory ge gas leak tewpatbe gene mina hang medaime chai di zai mina hang name hezam tewsang ze lamui lei ze kacheu lei. Zai US gu White House Speaker Nancy Pelosi Taiwan kedei wangchang gai beibe ziegene Chiname penui lung gai laksang ze chuna sungkling ge penui gu kahereibe hedui henei ramme tei lu ze tewlia desang ze lamui de lei ze kacheu lei. Zai aize runne mak ze penui gu tinggîm ge limrobe hereinei limbung ramme du teilia ze tew desang ze lamui de lei ze sa lei. Zai chuna Chiname gu hereinei limbung aircraft zai jet fighter ramme Taiwan kedei ge 27 gu chang de lei ze kacheu lei. Aigene namai gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.